Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Lakha 25 Nilip constituency Chokihola Police Station keparlo Borpung pen Chokihola kacheleng a-pick up agari Borsopon arleng along kachingkoi ajok adim along amat banghini pisoso amat apran damjuilo. Lapen areng ahu keso atum aphan anke tongsekot pen Chokihola Hospital alongsi se langpon pen un-e ajok Golaghat along an paleponthu nangkoklo. Haladak non amat masapso me muchot pusi birta longpo. Tangte angton pen kachingkoi ahut kethekdunlong abangphu atum pen alamthe angton pen arjupon lonang. Nilip Chokihola pen Arwan Teron nangkelo birta Karbi Anglong News Channel. Nelimen Moniram Rongphar, neli dak Hemalangso. Hemalangso. Acha, la non ada pu gari chingkoi pu, dak along hi chingkoi? Kachingkoi lake Borsopon arleng nangkesun ahutlo, amatsi gari abang brake fail det pusi pu. Amatsi ekdom nangchelo plotlo, amat ke hala Jiten pu abangke mane oso aphan, methang sopo aphan kachematha di. Alang abang oso aphan charbak he si alang abang chontuklo. Alang abangke la-an phodundedetlo he. Sitame ekpok pasi pasa ke dolo he, chontuk nangdetlo mati di. Mane apran kedam dolo, banghini lo hadak. Borpung, amen neli non machinine, Borpung Rongphar Rongso. Bortoman non dak pinso bang hi bang athom. Arloso bang phli. Dak non hospital nangle tang an hedi. Ante non nanglele dolang ma? Nanglele mane hala ke un-elo nang dak ke vanvedetpo. Ini ke hadak hap puchip chirui phi namelo. Alang de. Adim kodak lom yang te? Adim lake Borsopon. Borsopon. Hemalangso arong pen asap helo chetla. Ko-an apor lom di ini nangli? Ko-an apor mane neli apor chetla dela ini 9:10 lason lo. Lason lom ke. Ke non la injure atum aphan kedobom adim ke? Lake dak block ansi nelitum. Block hospital. Oh, block hospital si vanlo mane nelitum ta first ke kasiksak lo mane ne kopusi gari kelongpo ma. Amatsi ako dak tovar hapu bonai bomlo mati de hala MP atum abangsi ako gari nangpathai thu amatsi ako nelitum vanthu longlo ako lake so atum aphan abangke. Sir, nangli details pipilo chinidun ke la non accident aputhak ke? Neli khobor kelong pen amatsi dak adim along an nangpale phitlo. De neli havar nathulo, Borpung pen non gari vangbom amatsi brake fail det pen pu ajoine pen non accident phoroklo lapen ke banghini apran damjuilo. Lapen non ladak kevan prai bang throk bang throksi bak injure atum lapen injure pik anlo. Ajahak atum ke ari henopin ta dolo, akeng henopin ta dolo, aphu amek saide ta dolo. Lasi neli kachiningri kangtung lahelo. Karbi Anglong kacharipon Doctor Tuliram Ronghang akehai alangli la keso non kesung thektik apor ahut alangtum aphan kerapdunji aphansi neli hoi pen chiningri parpiklo. Acha, sir, ladak non mat ambulance ave pulo, laso aputhak nangli pilo puji ke? Neli labangso aputhak kedamtang pen same pinpor lo same pibomlo lapen chiningribomlo. Je itum Chokihola angkang ke hospital akethe aso punon ta la isivetlo. Apotsi ladak ambulance akai tame itum kasiksak thepik, lasi dak prapjin pen ambulance abang pi paprapji aphansi chiningri parpiklo. Dak non staff dolang ma, doctor atum do ma, ma? Non itum kevang pen ke staff do-et si ke-ong. Lasi ladak komat ma kopipi angdeng tong keklem ne la-an abang ne details en-un-edelang sitame. Sir, in charge ma ladak? In charge kadokave ne details en-un-edelang. Lasi non si la kadokave admit po ansi kadokave la doctor me ako chingki thupo pusi. Non patheklo. Ne men Vicky Ronghang. Laso gari ke ha dak Borpung Timung arong pen dak Chokihola. La kevek abang amen kesame? Jem Ingti. Lake nasa. Ladak Bithilangso rong asar. Angkang along lasi la nelitum arat pen kachiningri abang ke lahelo. CM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri jasemet abang ke pen chiningri parpiklo. Te labang. Gari ko-an apor alongsi kachingkoi? Apor abang ke nelitum exact chinine, nelitum athema non het si nanglelang. Lasi dak kachingkoi ke porphai nerkep, porphai sirkep alom lamji. Nerkep ra chitim sirkep laso alom lamji. La kesung kachetongdet atum aphan nanglitum rat atum pen pini pudun ingtung ma, je Karbi Anglong kethe keding atum aphan pudun, pidun ingtung ma la kesung chetongdet atum aphan, kesung chetongdet atum aphan? Lalo la kesung chetong atum aphan ke ning dukpiklo, lasi isi ning kethe kedo, ning kethe kedo lalo. Itum chinghon Doctor Tuliram Ronghang CEM lo, MLA sir lo, alangliphan lapen alangli Team Karbi Anglong do-an aphan sitame nelitum ahin pen kachiningri ke lapulo, alanglitum aporiyar atum hem isivet si banghini si thiruilo. Lason athaksi haladak non hospital ponbom, non Golaghat, non Diphu keponji, lason hadak dak Chokihola ponlo ta dak un-edetlo, lasi along kaprek kaprek keponji non hadak ponbomlo, atum aphan treatment enbomlo. Halatum ta kosonpone haladak bangpho do. Lapen non hadak kithilot atum abangke banghinilo, idonvet pensi banghinilo. Lasi latum aphan abangke compensation mate akerap kipivekji aphansi nelitum aporiyar ahin pen, lapen hadak rong ahin pen, rat ahin pen, nelitum ahin pen chiningri padikrimlo CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan. Kithilot atum amen. Kithilot abang amen ke lalo, asarpi abangke Maria Timungpi pulo, lapen achor amen ke, apinan amen ke Sondro Kramsa pulo, lapen non hala risomar so abang alangli abangke Hartison Kramsa pulo, lapen alangli non kevang a-course ke lalo, alangli la non second year dak Eastern College alongsi dunbom, labangso kedun pen apot alangli non alom ke Aadhaar card update kori nangji. Labangso update kori aphansi amethang asarpi asarbura along chevanglo, alangtum asarpi asarbura along ta update kori nangji, lapen alangli tame Aadhaar card update kori nangji. Laso aphansi alangli vanglo, laso kevang pen ajoksi non abangke asarpi aphan cheponlo, Aadhaar card update korisi hadak exam tokji aphan, non second year. Labangso exam tokji aphansi Aadhaar card update kori aphansi kevang. Amatsi non ke pedap cheponpo, pini update kori longlo tangte penap pen laso document submit longpo pu laso aphansi alangli vanglo. La Hartison Kramsa alangli HS second year la Eastern College along. Konat asor ne? Asor abangke Sem Timung arong, Arlong Tiphong aso mate Borpung. Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi ahin pen Rong Terang arong amekar Amor Terang aphan kerap kapajirdam. Local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Duarbagori constituency angkang arat aphan chot kalisi ongdung akesung aphan kerap ke kaiketa aphrang karjap abangphu lapen dhorom phlakphle, party phlakphle kanghon pahuman thek abangphu pinak ajoksi ongdung ahavar arat atum pen alangliphan aning kapangsam ke lakha damsi un-e. Lapen ajahak atum ke alangliphan ke arnam atenglo pusi kehok atum ta do. Lasi rat alamthe kelong ateng pen Duarbagori constituency arat aphan ke kopai kemelo. Lasi lason abangphu aphan ke Duarbagori arat chot kalisi Karbi Anglong arat tame cherap chetodunpik nanglang pusi rat atum pen chethan pon rinti. Lason thakthaksi pini niphai 19 Vosik arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang Rong Terang, Chikong Terang arong amekar Amor Terang alangli inut saru sarhang abangphu anparta ano kangthong abangphu aphan sitame ano kangthong akesung pen kapejokji aphan pura pini air machine sitame EM Tokbi ahin pen kerap kapajirdam. Lapen lason thakthaksi Dolamara Chikong Terang arong amekar Biren Lekthe alangli honghap hongru akeso kacholong ke arjir dingpiklo. Sitame alangli EM Richard Tokbi along kerap chohanghe pinlang. Sitame Duarbagori pherangke abitung WhatsApp group along pen inut Biren Lekthe honghap hongru akeso do pu karjulong ateng pen Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang lapen Ward Commissioner Biren Tokbi atum aphan Richard Tokbi ahukum kipi ateng pen Karbi poho lapen tangka sitame kerap pajirdam. Lasi EM Richard Tokbi along pen kerap kelong atum pen kachoro sitame pajirpo. Duarbagori pen nangkelo birta Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Nangmen ma koson lo nangmen? Amor Terang. Amor Terang. Oh, arong Terang. Bang konat lo? Chikong Terang. Chikong Terang. Chikong Terang arong. La Dolamara area lo ke? Dolamara area lo. Town Committee ward number 1, house number 15. Te, mo pen ke nangphan ne, ana kehang ta arjulongle, ta non pen ke nang arjulonglok. Arjulonglo. Oh. Lasi laso machine nangpi komat lo? La nangli karjulong apor he laso machine nang. Ke EM sir si along si ningdam si EM sir si nangpi. Oh. Lasi non alangtum longlo. EM komat EM bang si nangliphan nangpi? Neliphan Richard Tokbi EM si netum aphan, neliphan nangpilo. Asor mi. Aphrang pen lapuson nangphan akerap nangpibom ma? Oh, aphrang pen nangrapbom. Lasi chudhu kedam an mira alit nangpidun chong lo he. Ajo dak do thai he. Pu neli dole. Neli men ke Biren do, neli ko ke Lekthe. Lapen arong abang ke dak Chikong Terang arong alongsi neli dodun. Aphrang ke neli Tarapung aso, Tarapung pen kevang dak ke 2007 aningkan pen. Kevang inangkok athe abang ke neli labangso akeng dobom inglong do ahut susat choklo, akeng solo, thoi nangsuntuk. Amatsi aphi abang ke dak osomar hostel aphrang pen neli kim do, dak dukkoklo. Aphi laso akeng abang ke nelo sita kecharlunji aphrang ason an kalidetlo, charlu thekthedetlo, dak dukkoklo. Amatsi neli daksi lapu dobok, amatsi cheplang pelo neke puta puta emethang arong, emethang amondoli, puita hadak ke dam thekthelo apot. Kadokave document, document kadokave ta chevan ra, ladak le dodun pemelo nang pu amatsi neli daksi osomar pen do aphrang. Alangli lasi neli kadokave aphan ta lasonsi chethan longlong he. Non hu asi arnam hirjume neli labangso ase kechedang neli hospital, Diphu ta Longni hospital lo, lapen Jorhat lo, lapen Guwahati lo, lapen non last abang ke Dibrugarh an abang kan pandamlo. Seta neli osomar atum ta pulo, non mat ke, lahei hang thap nanglelang mo sik sak ong pute ante pachini nang seta non mat ke pu methang. Eri nang pulo ako isi abang ke la sorkar pen nangpi neli ala pilo ho Ayushman card do si. Amatsi Dibrugarh an non last abang ke Dibrugarh nangponlo, laso Ayushman pensi neli akeng ta chingthan longlo. Amatsi neli la kethe keding atum aphan ke neli nahok along ta lapu chohang choningri pu ke avelang apot alangtum ta chinine-det jilang ave apotsi neli alangtum aphan thangta dam athai avedet le. Lake neli ahin pen akero si piparpiklo. Atheke neli ahin pen thangta alangtum aphan kechoningri dam, kechohang dam lapu ta ave. Sitame alangli konane konane pen karjulong pen nephan kamatha pen ako nangtum bithe aphan nangtoi pen neli along kevang thu apot, lapen nephan isi alangli ning keme pen nangkechipi apot, neli alangliphan ta choro parpiklo, suri suri alangli aputhak ahirjume ansi pudun. Oh, neli alangtum aphan ta kero pisi pigang tunglo. Atheke alangtum sitame jitu sar ahukum ta patekpekpedetlo. Alangtum sar ahukum ateng pen ako alangtum ta kachemathalo, nephan ta isi kachinghonlo, laso kevang pen. Ako nelong ahin ahin kachingki kachethan thulo, apot alangtum aphan sitame neli akero piparpiklo. Kohora alongle kejor-et aphuthak Duarbagori social activist Angelson Teron lapen ari sangho atum pen Duarbagori Press Club asai hem along Kohora Soil Conservation alongle DS Company aphan kejordet aphuthak pherangke amei kepha. Duarbagori pen nangkelo birta Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Kami nangkok mate media along mahang nangchepaklang nangkok alam kelang lo. Isi lang namlo pute ning oipik nangja. He, Soil Department, kedamtang arni Soil Department alongle kengsang aso aphan kejordet alam aputhak nelitum ning oi ning duk chepaklang nangkok alam kelang lo. Lasi nelitum kedamtang arni ta nelitum protest lo, sitame pini arni ladak khang kave lapen council pen klardak klarsam alam ta thang nelitum longle, athe langdamlo pute labangso hotel, seven star hotel ladak kevan pen abang ke lake sikor lapen ke kadokave lahai hatiar bostu lahai sitame isi industry puta alam klang lapen ke laso restaurant abang ke seven star lapen helipad ta angsong do-ik puta pu lapen ke wall lo kangtui ta 15 feet a wall puta pu. Seta labangso hotel aphan itum Karbi Anglong pen je jordet ba lease pidet pusita itum aphan ale kopima, itum so Karbi arat aso atum aphan mate ilitum aphan ale kopima labang neli chini ingtungtung. Lapen ke labangso alongle along je mo hotel nangkimdetpo. Puvoiphak sitame ladak ili Karbi atum ba keduk kelang arat aso atum adung arai atum dak kam kethe kethe kelongdunji puta chichar chipin ladak thang alongdunde asonsi kachini. Lasi labangso hotel jongsi vantanglo pute ko-an meheno ma lake non kedotang adim itum border kedo atumsi chichinilo. Lasi ladak labangso hotel along ke mo itum aso ingjir atumsi kelun kekan ta kan kedun nangji, lun ta lundun nangji, lapen ilitum aphan Karbi akhei atum aphan ladak adung arai kedo atum aphan ale kevang ke kule kasu kangthi, mirlang kedung, lahai akamsi itum longchotji. Tangte itum laphan pipedet sita lahai akam abangke ilitum abangke long. Apotsi nelitum abangke labangso akam ba labangso hotel, labangso DS Group aphan longle kepiji pu abangke kedamtang ta nelitum ke protest lo lapen nelitum det le kaprotest nangji pu ta kali, kedamtang sitame nelitum protest pen labangso longle je nelitum DS Group aphan pithekthe, labangso longle mongle aphrang ateng padover nangji pu alamsi nelitum ke ningje dam. Lasi non kevangji June yong tadi, June 29 arni ako nelitum hamphang asong do-an lapen dak rat aso lapen Karbi, pute Karbi pu alam pen nelitum protest puji. Lasi ladak kaprotest abangke nelitum det lima Karbi pu abang nelitum chipudamde, lasi do-an chesong nang lapen do-an. Lalo ahokpet alam ke lalo nelitum la Kohora along, Kaziranga adung Kohora along soil conservation alongle aputhak la DS company aphan pidetlo 250 bigha la alongle kipi. 250 bigha department alongle si jordetlo. Council lapen department atum chelangpetsi DS company aphan pidetlo 250 bigha lapen haladak ke approve ke lahenlo je haladak 250 bigha alongle fencing kuri alo. Laso apotsi nelitum chugidamtang nelitum 13 arni, May 13 arni dan nelitum protest lo, rat purpak nelitum protest lo. Hadak gaonbura atum pen chenglok kadokave Kohora asor lapen dak nelitum local Duarbagori arat atum pensi nelitum protest rapet chesong. Lasi non ako puthot laso kachesong pen lapen nelitum 13 arni ako press meet dothulo, ladak pen ke nelitum ingsamthuri ason nangnaklo. Sitame rat atum nang-arjulo, mentusi nangtum protest ma pu, rat atum nelitum aphan nangchoningri ateng pen protest telo ma pu, lasi nelitum laso kachesong nelitum protest vekji lapen nelitum laso alongle chelongvek nangji. Laso alongle ke nelitum chelongvek nangji pusi nelitum council asor atum aphan choningrilo lapen rat atum anta laso alongle ke ahokpet lo, lake Duarbagori arat atum anta laso alongle ke chedondunde. Bin, lapen chedondun thekthe. Lasi non nelitum kevangji, la non kevangji 29 arni si nelitum protest po, athe nelitum inut inut atum ta phone nang-call lo, mentulo protest po, mentulo protest po, mentulo laso alongle itum kachehang thupo, kachithi thupo pu alam abangke rat atum nang-arju abang dopiklo. Lasi nelitum abangke la katang en nangkok alam abangke laso Kaziranga adoi ahui alongle, soil conservation alongle ke lake itum Karbi Anglong si issue kedokok ke effect ke Karbi Anglong si effect lo sitame lake not only Karbi Anglong lake. La Assam angkangpi si effect lo, athe ladak non bo adak adoi ahui kedo ya di ka ladak Khilonjia Okhomia atum, hadak Mising atum, hadak Khilonjia Adivasi atum, anta non ke nelitum alongsi nangcherap nangchetongpo pusi nelitum aphan birta nangpalilo lapen haladak kedo organization atum Pranab Dole pu atum anta nelitum aphansi bang pen chingki rap pen nang pusi nelitum chingki chethan nam-etlo, lasi 29 arni si a-date pa-fix lo. Athe Pranab Dole atum abangke 29 arni si apor nangchipidunji pusi alanglitum nelitum aphan birta nangpalilo. Lasi hadak alam abangke kopi pusi hadak laso soil conservation alongle ke-effect abangke lake Kaziranga aphansi effect kan. Hadak adung arai along kedo adokan atum, hadak mane atum homestay kedo atum, hotel kebi atum pen chenglok si atum hadak effect do lapu athe lake seven star hotel aphan pakim longledetji aphan hadak adung arai do atum, Okhomia atum anta nangcherap nangchetongdunpo pulo athe ladak jongsi la Kaziranga aphan effect detji pu alam ta alangtum chini-etlo. Lasi laso Kaziranga ke-effect abangke lalo je latum wall jongsi boundary wall kuri detji pu athe boundary wall ta latum more than 25 feet ni angsong si latum boundary wall kuri labi la 250 bigha pulote hadak kedo ajontu jonovar atum anta lang kethihur pute parong-edetpo. Hadak jontu jonovar pithi lappo, lang kethihur ason son ke. Lasi halatum Okhomia atum hadak Khilonjia Okhomia atum lapen ke hadak Adivasi atum lapen hadak Mising atum dopik, halatum anta nelitum along a-time nangchipidunpo pulo, lasi 29 arni si nelitum a-date pa-fix lo. Lapen ke isi nelitum kipudamji pu abang ke la non itum kedobom MAC Richard Tokbi apirit pusi lahai alongle abang ke ponbomlo. Lasi laso apot abang ke ning oi lalo MAC Richard Tokbi aphan ta, athe laso alongle 250 bigha ke aso asa alongle kali lake. Lake 250 bigha alongle, la chot kalilang, hadak kedo, Sulin Wood do, Sulin Wood ta hadak hala ta lease pidet, lapen Ethnic Village ta lease pidet, lapen ke hala pine Love View ta lease pidet, lasi lahai ke lease kipi ke lake non MAC Richard Tokbi apirit pusi lahai ke lease pidet. Lasi itum chini nangji non kedobom MAC Richard Tokbi kopisi keklem ma kedam ma itum rat atum pangthek nangji, komatsi kechok ma kechokche ma ke. Lapen nelitum kadokave ta chini, laso aso conservation alongle kejordet ke lake ko itum Duarbagori arat aphan hadak local atum aphan notice nangpalele. Sitame haladak pen kipu abang ke notice nangpale pusi Jojo Terang ARO abang nangpulo notice dui bar lo pu lasi pine pulo ko hadak Raising Rongpi ke SGB lo, SGB tong kepatujoi lo ni pine tame ning keduk, nai ning koi, nai ke hadak local SGB vek ta pini arni laso alongle kanghulong cherapdundet lapen notice chipidundet je rong pen ke alangsi NOC chipidundet. Alangsi NOC chipidundetlo, laso apot ningduklo. Lapen ako ne puthuji pu abang ke non kadokave hamphang asong do-an aphan ta choningrilo. Je la rong asar atum pen chenglok organization atum aphan ta choningrilo je la non nelitum 29 arni kachesongji along abang ke nanglitum Karbi Anglong arat atum ta nang puro po, nangcherap nangchetudun nangji pusi la through media pen itum pachethaklo. Lapen last thing ipu abang ke hala chu kedamtang itum 12 arni, 12 May achik, 12 June itum hala press meet kedo ahut hala Prodip Terang 25 lakhs poisa chovandet pu lasi laso alam abang ke ahokpet alam kali lake, Prodip Terang ke dak thang kachijudun ave pusi nelitum information longlo. Athe alongle amalik along nelitum damlo Wilson Tokbi, Wilson Tokbi abang pulo lake Boithalangso asor Biren Teron namsi, Biren Teron si nangkenamdun pusi pu. Athe hadak Partho Saikia pen alangtum abang rapian amatsi nelitum abang ke Partho Saikia si laso alongle kenam pusi nelitum abang ke suspect lo he. Sitame ahokpet abang ke Partho Saikia le kenam kali pusi nelitum angkrak pen birta longlo, si nelitum full details kelong aphan nelitum prapjin pen laso apot inquiry ko sitame dak abang ke Prodip Terang abang ke lake involvement ave pusi nelitum arjulo. La-ansi neli lam ingtonto. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.